nam mipi te, hoilai mun le Manipur le hoilai mun jouse a, amaho a dinga message ipi na pe nom am, ipi na seipeh nom am? Pao me. Nam mite koma seinom chu Kuki nam mite hin, Kuki nam iti teng ahile, eima kihuhsah lou a, nam chu achom a um a, mihon hiche nam chu ahin tohdoh uva, ahin tundoh uva, hiche chu eiman enjoy ga bol tho ding ti tobang a hin mihem lungput hi um cheh ahin. Nam iti teng ahile, nang le kei hi Kuki nam chu hi ahi ti hi igeldoh cheh uva, Kuki nam minsetna thei ding ipi ibol u ham, ti ho chu ingah uva, tengle Kuki nam phatchomna dinga ipi katoh thei u ham, ti joh hi gel u hitin, Kuki nam chu midang a hisah pou hitin, kei hi Kuki nam chu kahi tia kigel cheh uva, Kuki nam mipite phatchomna ding le dindoh theina ding, mihem lunglhaina ding le Pathen lunglhaina ding ahi. Hinkho hi iman diuva, Kuki nam mite hoilai mun a um jongle i-et jing diuva kahin tem nom ahi je. Kipa um e, Pu Thanglun. Banin Professor Royal, sir nang, nam mipite, Kuki Inpi Vachong hina jal a lamkai ho hihen lang, mipi hihen lang, VV hihen lang, thalchoi ho adang dang aboncha, adeh a lamkai ho koma ipi thumop nanei nom am? Ipi message nape diam? Eiho, ihatmona pen chu tuchan geiya, history uva konin kipan hen lang kisei jongle, chuteng le tuchung thilsoh jeng a jong ihatmona pen chu ipi ham tile kipumkhat theilouna ahi. Ikipumkhat tokah seuva chu ima jong imu lou diu, ima jong ikibol lou diu. Hichea Pu Thanglun in Assam a jong mi noise kachang uve ti tobang a chu kipumkhat lou uva ahile, ichenna jouse uva hi noise ichan diu, ichenna jouse uva hi, ichen khompi hon gam kichu khang ahitan, population akhangin gam kichuna hi hung khoh cheh cheh ding dinmun khang ahitah jeh a chu, ikipumkhat lou uva ahile koiman imacha igel lou diu. Eiho, ichenna mun mun tina kihatsah utin, ichan geiyin kigel thupi jongleu hen, mi mu dinga chu ikipumkhat lou ahile imacha ihilou jeh uva chu kipumkhat ngai jeh ahin. Kipumkhat hi eiho approach hi themkhat ikhel u ngai jeh. Eiho hin kipumkhat ding ti teng le hin, amin, min khat na chu kikhaikhom, amin chu ihol masa jiuvin na. Ipi hidam, Thangkip hidam, ahilouva le Uphoh hidam, ti pa joh chun kipumkhatna ding movement ahilou le kipumkhatna ding tohgon hi gong jiuvin. Amin pa hi kisah lunggimpi ding ahipon. Kipumkhatna dinga, tin tu le tu a, thupi pen a kagel chu, tua eipao tho, ikihounau pao khat tho hi. Kipumkhat masau tin. Eiho hi thakhat in lungkhom u hitin, formidable force, ahilou le mi dinga chu kiselna thei, ahilou le mi dinga chu ga kingaina thei, pan dinkhompi thei. Hitobang khat chu hung hiu hitin, eiho hi kipumkhat masapen leu hen. Chuteng le chun, neocha cha difference um ho, adang dang ho in, keiho Kuki umbrella um nge, um ponge ti pa hi kisei talou ding ahin. Atua eihon fracture tah a i um uva, mi dinga jong chu dinkhompi thei hilou chu. I sopiu Naga ho jeng jong khu pangkhom u kiti hen lang le nom lou diu chu. Hiche chu koi pen hi kapangkhom diu ham, the big question na. Hijeh a chu, eiho chu i pankhom uva, i kipumkhat uva, i kithunun uva ahile chun, tua pao khat tho sese, i kipumkhat uva ahile chun, tua gal i doupi ho sese, ahilou a i sopiu Naga ho geiya jong chu, chu ho hi kipankhompi le kihat ding ahi ti chu lungthim a i nei thei diu ahi. Chuti dinga chu i hatna diuva chu, tua pao khat tho hi number one a i pat diu chu, lamkai hihen lang, milham hihen lang jongle, kipumkhat diu angai in. Chule muntina milham kiti mai hen lang le. Adeh in eiho hi social media a i hat nauvin na, social media thusei le sa ho i vetna ahile, Facebook kahepoi, ahilou le WhatsApp kahepoi, hoilai ki kahepoi, X kahepoi. Mi cho vang i thip u chu. Ahile nang, hiche account khat nanei jeh a chu nangin mi nacho uva ahile chun, Na chang seh a, nang seh seh chu na do jou di, na kingap cha na le chou le chun khoh lou ahi. Mi chou se uvin, mi phin lunghang uvin. Hita mi ka phin lunghang sanga chu i bol nom uva ahile chun. I galmi ho mina chu mi galmi sempi ta tau hin. Galmi ho mina chun account kisem uvin lang, chun, mi jong kise lou, imacha jong kihe, mi jong kihe soh kei vang chu mi ka phin le le. Chu nama dinga aphatchomna ka hepon. Lamkai hon, hiti ding phante ti pa chu amaho sei kalval a, eima individual a thilbol vang hi social media hin lang, media lou hi, eiho hin kipumkhat iti teng le, amin a ihol masa uvin kipumkhat na ding, hiche hi ingah phat uva tan ahi chu. Amin ihol masat jiu le koi kipumkhat mala chun, bung khen na isodoh jiuvin. Chujeh a chu kipumkhat ding, i kipumkhat uva ahile min hoilang ham eiti diu, kipumkhat lou uva ahile ipi movement pan jongle hin phachom lou ding ahi jeh chun, kipumkhat kipatna dinga chu ipi ibol diu ham tile, tua apao khat tho sese, chuho sese hi fragmented dan a i um u, chuho hi i kikop khom phat ahitan. Hijeh chun i loikhomna chom chom ho hi dissolve bol tau te tina ahipon ahinla, chuho jouse hi, chuho jouse chungvum a hi thakhat na i kiloikhom uva, eiho chu formidable force, ahilouva le, i khom ho dinga chu dinkhompi thei, pankhompi thei, ahilouva le kiselna thei, ahiuve ti chu ahung um teng le chun cham kipumkhatna chu aban ban hung chal ding bou ahin. Eiho kipumkhat masa louva, midang toh ka kipumkhat ding isei pau, iti ni sei, ijat vei sei jongle phachom lou ding ahi chun. Apao khat tho hi kipumkhat masa u te ti chu, ka ga sei nom hen lang chule, ka ga add be nom kit khat chu ahi ahile, individual a, ipi ham lone wolf dan a, inop nop ibol pau hi, chuho hi bol lou ding, lamkai hon ageltoh chetna situation, eiman, i umna mun a ihet lou thil tampi jong lamkai hon ahet um ji ahi jeh chun. Amahon jouse avettoh chetna, na la abol ho, angai jin, chuteng le koi te dia, lamkai ho sei hi khat um inte ti pa hi, bilham in jong igel u angai jin. Hiche dungjuiya chu, isei diu, isah nom um a jongle lamkai ho sei hi kahin, kitohsah pat phot angai in. Chule, separate administration isei in, ino langa Pu Thanglun in. Lama, hilang Manipur langa lamkai ho toh hin, coordination itobanga nanei ji uvam? Ti dan chu Assam Inpi hihen lang, Meghalaya hihen lang, Delhi hihen lang, Nagaland hijongle, chulanga lamkai ho toh, langa lamkai ho hi coordination um ji hinam, nakihoutoh ji u hinam, decision um na, nam level a decision la ding hi phat le nangho consent nong jao ji hinam, ahilou ahile nangho hin athu thu uva phante ti khat u chu, nangho consent ngah lou a abol lha jeng jiu ham? Hiche hi, ichan ham hi Manipur sunga Manipur Inpi gel lha thei thil tamtah um in, chuho chu amahon kholung lui in agel lha ji na. Ahinla, lampi thudol a seikhom lou kho teng ahile, Kuki Inpi Summit ahin sei, ahin gong ji. Kum masapeh chun Delhi a khatvei khopkhomna kanei uvin. Chun, sir, themkhat nanei jep dia ki, na voice chu ol kit behseh in kija doh e. Oh, tua chu kiche dom tai. Themkhat hung kiche. Manipur Inpi ho chun Manipur gamsung homa thil gelfel ding um teng le amahon thil tampi hi amaho a agelfel uva aseitoh jong aumin. Hila nampi homa, nampi level a gelkhom ding ngaitai ti teng uva ahile, hoilai lai ham a Guwahati, Delhi, Shillong, ti ho chun meeting ahin kou ji. Chu meeting a chu kisukhom a, muntina Kuki Inpi um jouse, chu kisukhom a, nikhat nini ho cheng chu conference tobang kimang a, chu chu thil seikhom lou a nampi thu sei dinga um jouse chu, chu kisei ji ahi. Tiang le tu masang 2024 jong chun, August lha chun Shillong a summit akinei in. Sei jong chun tu ho, seikhom lou a thil, seikhom lou a thil kho jouse chu akiseikhom in. Tiang ahile, Guwahati mun a jong, jong kum masa lam peh chun Guwahati a jong, Pu Doctor Satkai le kumpipa lamkai nan kakikhom khom uvin. Nampi thujol a seikhom lou a thil kho ho, abang kum le Bangladesh a sopi genthei tah a border a um ho panpina ding ho jong kaseikhom hi. Tiang ahile Myanmar lam hi jong le, tiang ahile humanitarian service kiti ho himhim a chu kiseikhom a, kipangkhom a, tukhomna ho a chu, tukhom a, na chu kitongkhom jing ahi. Tiang ahile tua jong hi thil sei ding aum ahile, nampi level a nampi ho ma bol ding, to ding aum ahile, kumpi office a kona meeting call ahin bol uva, hita chu toukhom ji a coordination hoitah a. Kuki Inpi kiti jouse hi, keicha coordination hi um a kiheto jing ahi ti hi ihet diu kadei ahi. Hia chu, Kuki Inpi a, Kuki Inpi kivaipohna ho mang louva organization dang dang mang nalai tekah nan, Karbi Anglong a Kuki National Assembly tia kivaipoh nalai ahiuvin. Hiche jong chun kivaipoh mo hi dih poi. Ahivang chun la Kuki Inpi tia kivaipoh khop ding ahile, themkhat closeness chu aum jo jep in. Hia chu organization dang ahi teng ahile, mi privilege a, ipi ham interfere kabol tong bang khat chun akium jin. Hia chu Kuki Inpi tia Karbi Anglong lah dunga jong gam inei nau hi chun haosa itam nau hi. Ita vaipoh chu ahung um teng ahile, amaho nasatah a ki close ding chu ahi. Kuki Inpi hi, ita kivaipoh ho sese vang hoitah a coordination ahi. Tun chan geiya um jing ahi ti. Ti pa, kaga sei ahi. Kipa ume Pu Thanglun, Professor, please continue. Ahung tan kit in na. Pamo le, kana sei masat banga chu, Kukiland a ka um le network hi hoilou ahi. Wi-Fi ka man lou jeh in mobile network hi a chu tan loi loi ahi. Injo a, ka sei ban chu ga kisei hen lang hile. Tua unity thu chu ka sei tan. Pao khat tho chu kipumkhat phot ngai jin chule mipin lamkai i support ta di phot ngai ti ka sei pa chu hi hen lang hile. Tuhin separate administration i sei uvin. Ahile separate administration na dinga chu injo langa Pu Thanglun in asei banga chu, eiho hi separate administration a chu kipu thei ding dinmun hi i hiu angai jin. Hiche dinmun a chu i um masat na diuva chu, i lampi ho kisuhtup angai jin, ahilou ahile i healthcare system ho sanitize bol angai jin, education system ho i kisem ho joh angai jin, ahilou ahile development activities ho, ahilou ahile livelihood ho, chu ho thil tampi um in bol ding atam atam ahin. Hiche hi ima jouse hi eiho hin, iti ham, larger agency ahilou ahile government ham khat in i luchung uva tui sunlhah tabanga, apha i dei ho jouse ho en mo sunlhah jeng dinga, i ngah tho pau hi, i ngah u ngai jin, eiho joh hi, i kibol uva, iti lampi a chu ka kivaihom a, iti lampi a chu mo ka kivaipoh ahile, ipi pi ka bol thei mom ti hi, hiche ho hi, i kivettup uva, i kisemtup pat u ngai jeh hin. Chua chu, kivaipohna kitup tah hin nei uva, government pan le pan lou thum louva, eiho le eiho jong chu kitup tah a hung kivaihom thei teng ule chun ni. Hita chu kipumkhat tah a in toh thei teng ule chun, i thum ho, ahilou ahile separate administration i ti ho jeng jong chu, government in jong hoilang ham in ti diu, min jong hoilang ham in ti diu hin. Tu le tu dinmun a chu, eiho kitup lou hela, min ei suhtup diu, Min idei ho ibolpeh diu, ikil le min ivah diu ti lungthim vang chu idalhah u ngai tan. Ichan gei a eihon ipi kibol thei uvem. Eiho khut a ipi ipi um am. Ibol thei jouse u chu kibol uva. Government ngaicha lou, ngaicha behseh, ngaicha poute, government a konin achom um taute, tina ahipon ahinla. Government na kinem nem, ahilou le amaho action ngah gunset lou a, eiho le hon ibol thei chan ho chu, ikibol thei ti jong na chun. Hiche separate administration thu jong chu sei leu hen, hung effective ding ahi ti chu concluding remark a kaga sei nom ahi. Kipa um e, Professor Pu. Tuni lha discussion chu chan chun chai tau tin, lamkai teni Professor Hangsing ahin, Pu Thanglun ahin. Aphat man tamtah hon hin pe una cha bridge a. Keiho hin kabol u hi, a main a hi opinion collect kabol u ahin, chuchu relationship build up kabol u ahin. Hichena dinga nangnin jong pan hung lahpeh hon a, thuman lu tahtah, man tam tahtah nei seidoh peh ho hi, nam mipi ten jong phatchomna inei uva, mabana kalsang sebena inei uva, i movement u lolhinna inei diu hi katahsan in kakinem un. Hichun hiche public domain a hung kikoi ding ahin, ana ve ding ho jousen jong thil jouse hung kiseidoh ho chu aphatchomna ngen a ikilah diu, seikhel umna, bolkhel umna ho chu, hiche ho chu i focus lou a, aphatchom dinga hung kiseidoh ho joh chu i promote joh diu ahi ti chu achaina a ken kaga sei hin tin, lamkai teni kakipah in, tuni lha a thudoh akineina ho a seikhel, bolkhel, dohkhel aum kha ahile, Pathen min in kingaidam u hite ti chu achaina a kataona ahi e. Thank you, thank you.